Нӕ республикӕйы абон иуварс цыдысты тыхдымгӕйы фӕстиуджытӕ. Президент Гаглойты Алан райста уавӕры тыххӕй оперативон информаци горӕты ӕмӕ районты администрацитӕй, стӕй профилон службӕтӕй. Дымгӕйы фӕстӕ ныууагъта калд бӕлӕстӕ, скъуыд электрон хӕххытӕ ӕмӕ хӕлд уӕлхӕдзӕрттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фылдӕр зиӕнттӕ тыхдымгӕ ӕрхаста хӕдзӕртты агъуыстытӕн. В основном сты иуылдӕр кровельты тыххӕй. Ома сӕ крышатӕ сын кӕмӕндӕр систа частично, кӕцыдӕртӕн систа бынтондӕр систа. Кӕмӕндӕр машинӕ гыццыл бахъыгдард ис бӕласӕй рафӕлдӕхти. Цхинвалский районы Гуджабары хъӕуы бӕлас рафӕлдӕхтис, фӕндаг дӕр срыхгӕд ис. Рухсы телтӕ дӕр ӕртындысты. Московскийы та ис гаражный постройкӕтӕ ӕмӕ сӕ гаражтӕн сӕ кровель полностью систасты иууылдӕр. Иу хайӕн, иуылдӕр сын сӕ систа дымгӕ. Мӕнӕн сообщение уыдис непосредственно сӕрӕгӕй дӕр мӕ гаражты хицауӕй дӕр. Нӕхимӕ сӕ зафиксировать кодтам, список аразӕм, донесем аразджыты хицауад комиссиямӕ, сӕмӕ уыцы комиссиямӕ хъуамӕ спредостравить кӕнӕм уыцы списоктӕ, кӕмӕн сауат ссыдис, дысонӕ асы ӕвзӕрдымгӕ уыдон. Ӕрдзы фыдаудӕнӕн йӕ карздӕр бынат уыд Цхинвалы территорийыл. Ӕппӕты хъыгдарддӕр та ӕрцыд Мӕскуыйаг микрорайон. Дымгӕ ӕнӕхъӕн уӕлхӕдзӕрттӕ фехӕлдта. Афтӕ ма тынг бахъыгдардта фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы агъуыст. Горӕты территорийыл тыхдымгӕ ныффӕлдӕхта бирӕ бӕлӕстӕ. Коммуналон службӕты кусджытӕ райсомӕй нырмӕ кусынц, цӕмӕй ацы ӕппӕт быронӕй бафснайой горӕты къуымтӕ. Крышатӕ систа, иу нӕма рабӕрӕг иу ӕцӕгӕн дӕсмӕ ссӕдз крышайы. Афтӕмӕй нӕма иуылдӕр бӕрӕг не сты, ма сӕ бӕрӕг кӕнӕм тускай-тускай иуылдӕр. Афтӕмӕй ма ноджы мӕн ашы бӕлӕстӕ кӕдон хастой мӕн ашы рухсы ГЭС-ӕн фӕзындис стыр куыст. Нӕхуыдтӕг дӕр сӕ мӕн афтӕ паркӕй райдаугӕ горӕтӕн йӕ фылдӕр хай бӕлӕстӕ уже лыг фснайдер шыди. Кришатӕм бавналджыстӕм сумӕ уджени комиссия создали комиссию. Комиссия объезжает, мы сӕ райдауджыстӕм сумӕ райдауджыстӕм нӕ куыст кӕнын. Дымгӕ бӕлӕстӕ кӕм фӕлдӕхта, уым аскъуыдысты рухсы телтӕ ӕмӕ цалдӕр районы рӕстӕгмӕ аззадысты ӕнӕ рухсӕй. Ацы хъуыддаг аиуварс кӕныны фӕдыл дӕр цӕуы егъау куыст. Уыимӕ ма кӕй фӕуазӕлттӕ кодта, фӕндӕгтӕ кӕй фӕихысты, уый фӕдыл министрад хаты, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ адӕм сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ машинӕтыл бакӕной зымӕгон цӕлхытӕ. Транскамосы тӕккӕ у гом, фӕндаг у гом, дыууӕрдӕм дӕр, любой техникӕйӕн дӕр, гыццыл машинӕтӕн дӕр, стыр грузовойтӕн дӕр, фӕлӕ водительтӕм стӕм хатӕг сӕмӕй зимний шалхатыл ссӕуой. Мич ис, фӕлӕ их сывӕрдта, в основном их у гололед у. Астӕккӕ у фӕндаг гом, уаргӕджынӕй кӕнӕ садкофтӕджынӕй, нӕдӕр нӕхирдыги, нӕдӕр сӕгатфарс дӕр. Дорожный службаимӕ стӕм на связи, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фӕзырдтонцӕ мӕ, ӕрвыстой Транскоммӕ дӕр, Рукъмӕ дӕр ӕрвыстой сӕх калӕн машинӕ, сӕмӕй сӕх акала. Афтӕ ма нӕм гыццыл уӕззаугонд уыди Ленигоры районы дӕр. Уырдыги дӕр мӕм зырдтой. Мӕ уырдӕм дӕр фехъусын кодтон дорожный службӕйы хистӕрӕн. Мӕ, дам, уырдӕм дӕр ӕрвыстам машинӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, кӕцы скъуыддзаг кӕндзӕн адӕмӕн цы ххуыс хъӕуы бакӕнын дымгӕйы фӕстиуджыты фӕдыл, уый. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон.